Mbia mano sana mwanchu mulielia sogochora egitaseni kia Ndizi TV no gasemere kwane una kwabere kogotuara obulielia obya naboigo kwegokelia emerobelio emigitaseni keiga nebiro binere nego kwaligania ase mesa ya mangana maya elinde ngomanye naro yabereka gokorekana korwa chingongo chonsi enye chense kwenda sinse mochiche mitandao asense ya Facebook nabogotonyora gwitra Ndizi TV News Digital naboiga sense ya YouTube nabogotonyora gwitra Ndizi TV News asense moye website nabogotonyora gwitra www.ndizitv.or.ke edieterene Fridah Keruo ngo kwaligani bene elinde tosange asobwamo chinga kitoroche omaraibwense Dr. William Ruto niga bakagwikirana asenseri ya Burundi elinde gosanga nabarai bechinse ase okobeka emerobeli ya bene eligokyani obosagani nabo igokweneki obolendi Wegase orogongo rwa Gusii hanigo abarai abaligetie ebirogo wetera ekiama gia UDA konende mbaira babire bakomochia obomobwa azimio la umoja ase okorobekana litko lia angyo nabigo abanyenyimbo kuri county ya Kisii nigo barulege kurege tindi gochia ase abaengi bamarwa nabigo ase chi county nigo chigendeta koena na chibasa gochia sabarokyo bali batali kwenyara unenchereyemo yogosira sekta yechisemi mwancho mulingo irananda segekeke kerebosio elinde ngomanye amange Ingo chaka kegima omwanchi omulirire nigo kumanyibuna omuraibwense Dr. William Ruto nigo abakagwikirana asensemo ya Bujumbura eyogotoka ime ya Burundi ase ogotwara egeikaro nabarai abanene ba East African Community egeikaro kyo nigo kyabage koleta amo abarai korwa Chinsa ase abarai gatiabo omurayo monene wense ya Tanzania Suluhu Samia nabo igo Felix Shikedi DRC, Salva Kiir o South Sudan, Paul Kagame o Rwanda, Yoweri Museveni o Uganda, na Boigo Evariste Ndashimiye kurwa senseri ya Burundi. Ekerengekene na yokobeka nekobeke merobelio ase ogokyani obosagani na Boigo koeneki obolendi. Chitariki emerongo etato neye momutinyi 12 umwaka bw'ekiri bubere emerongo 22 naliyo eliomo eliokorokana kumunyaruka Sharin Judith korwa ase enka yabo munyaruko y'emyaka 14 nigo asirete korwa sekenyorogi ya Borangi kegotoka ime wadi ya Marani ime bunge ya Kitutu cha North kurenda Bible baye nigo beso kiribene na kobolia uliende bwensi orabe gakomorora gwaka oroboti Samarieta Eric Gisairo koru Kiareni Rimarani ntosiretio mwana Sharini Judith orego soma St. Mary's Luak Arisia ya County igasirete koru nkachi tariki 31 mutinyo December mwaka orioera twatemire kumurigia sabairi na saba sani ntora monyora twatemire kobeka chiripoti ase polisi na mona aria ma police station igonto gerete kubwatira na baskari lakini ntora monyora gwikira bono togosaba Gusii bonse asibabite n'abana Kenya asibale bakorora omwana okukushari nchudi tyandonse asare akiba ke report ase getuo kende kia polisi gose waikere ase familia ase mokonyara Abarai bali baligetie ebirogo eme county ya Kisii gwetera ekiama gia UDA kolende bakagwa nigobona beso kiribene nabo igokomochi abarai korwa sobomo bwa azimio la umoja ase okorobekana ase ensemeli ya Kamkunji kolende nigo bababulire gotikana ne serikali ya Kenya kwanza ase bane kiribuna okorobekana nigo gochikoboi ababwatani korwa Chinsa chirichesko Wechagwikirana ase ense ya Kenya. Kolende nigo babaganire ko enekinga obokoreri obuyango enekigubole ase ense ya Kenya nabo igo gwanchirana amachibu nabo igo gosuka bosio.
gotu achichirega igabuna abagambi ba boliti chukura lakini chukura chigatereria keti twaira gotu achichira iga nturi na mogoka singincho chisigi chiachakira sensi yetu ya Kenya chikwire ni amagendero magega unabona mwaro ochari asomo cyo Nairobi umusiko kuru kujeremaya kioni onganire amona barayibazimio azogotebanga gochaka next week ngochaka bare gukora maandamano Kenya ngima egere batini ni biashara batini ni investors bagocha Kenya bakoleta chibese egere oburai bwense butwara obwoba egere twira na mega bunense igo twatebrenga intubuna barai twabori chukura nonyati twirete otwara gotebinga bari ba minto bande bachakire bura buru bazimio batairete chukura batwara maskani amono obugambi bwirete chikura asense yetu ya Kenya bukura na Daktari William Samoei Ruto. Abanyanyimbo ime county ya Kisii nigo litkolia lero baba goitera amarua korwa sensemeli ya Kiongonya iyo gotoka ime wadi ya bobarache bunge ya Nyalibali chache bakoragwa no county commander Charles Kases nigo aberega kurwa egekure getindi gochia ase abange ase ayenekiribuna onde bwensi oratokekane na mamucho obuna yo naimokeligwe egetambukero. My plea to the members of public to volunteer information so that we can get to arrest such people. This changa ndio imeharibu watoto wetu. We have been hearing some funny incidences within Kisii. Inachangiwa na vitu kama hizi. So we want to eradicate this brewing of changa, and also I want to send this message to other brewers. I know they are watching me within the Kisii County that we are coming for them, and we shall do the same thing that we have done here. Omobunge oborabu Patrick Osero nigo arurege kure egetindi gochia ase abaibi betugo bensemeyo gokwana nigo Osero ayenekiribuna nigo barachikwemukirirwa egetambukero ase okoeneki obulendi obya ase chinsemecho. Lakini kitu nataka kuwaambia hawezi. Serikali ni serikali. Mwana matianyo chiete, serikali ya chiete na matianyo. Yes, serikali bado iko. Chacho tubwate mu hospitali gayo gorgu chacha. No musamburu uri ukarenya miro gorgu lasimam. Na ubagerete ubigwe chome bokaira. Chacha taragenda, no hari buragwa. Lasimam taragenda, no hari Nyamira. Ina baira tugakwana n'umuntu kurunga Professor Kindiki Kidure na Minister Internal Security. Ekero tu karanza yiga tugakora nkanyora nk'abantu abakumbu busikari mbabwati kiruga cya bagokwana bagantebye mwana siasa ikora soka tigaturaakwana mangana kabatiga barime na Professor Kindiki ekero basoka bagantebye ono twairwe authority yo gukora ibintu gite bura movement. So wale ambao wanajaribu kutuchokoza saa hii mujue ya kwamba sasa maneno imeanza. MCA we wodi ya Ibeno Steve Arika nigo abikire emerobili ya bene ase okolenda emete as yegekoro ase chinsemecho eyo nenchereyemo yo gochikoleta abatali eligotalera ensemeyo nabo igo koligerelia emeteyo chako gitase emete twasimegete igoro litukolio go simekemete komentanayo yenemete ke Gusii eri yalenge kurege koro na korana kitoko nyetiga abantu bacha basoma bunana tabetento tuale tourist attraction igo tutete korosiga iga asabagia montekara tete korana none nyangi ochokolera maga iga torole na kitoko simekemete sasati emebono chinkenene chinkomoni abantu barolenga kayi emete ke Gusii na kialenge amapero sinaro chinkenene nchiro igo kiremete eri abolide no igo toka asenya kibako ase forestier tete konyerenda egera abantu bacha basomigwa baranga inaki emeteke Gusii yalenge. Waziri o ICT Eliud Owalo bwana nigo esokiribene nabo igo kubolia bali babwate obumanyi ase chi sector kubwaterana nabo igo gokinia orogongo rwa Nyanza okwana nabo igo nigo ababolia kubwatane serikali ya Kenya kwanza nabo igo koleta amagendera sense ya Kenya anene mono ase ogokinia uchumi.
We want that one to be done. But that will unlock a lot of potential in the Lake region. Playing a role, helping the government, helping the minister, and working with the president. In our own right, using our expertise, using our experience, using the business that we run to basically create enabling environment and also create employment. So for now, we put politics behind us. We are supporting this government and we want to help the president to achieve his vision and objectives in our Chinsa region and the country as a whole. If we have got professionals who are truly aligned to the challenges facing our region, there's a lot that we can do as professionals. Kailas has mentioned just a few of the gaps, the voids that need to be filled from a development perspective in that region. And we have no choice under this route of government but to make sure that those development projects are pursued to a logical conclusion because they will unlock the economic potential of that. Nchereye mo yogosira chisemi ni gochi county chiarule chibasari gochi ase aborki wa batali kwenyara linde kwenyorera chisemi cho ime county ya Bomet nigo Hilary Barchoka nyare kobaga kwena na chibasari echire chi milioni emerongo etatu na isano waigase county ya Makueni nigo aborki wa wetania emerongo kianda babere bakwenyorera chibasari. Remember that we have 250 whom we are supporting in Form 2, 250 in Form 3, 250 in Form 4, and in 250 in Form 1. So at one go, we are supporting 1,000 students in secondary school under full scholarship. Today I want to take this opportunity to thank our governor, Hilary Barchoka, for giving us this opportunity. Indeed, to deserve all honor, for you have paid our school fees. Indeed, our parents are unable to pay us our school fees, so I want to thank you. Tumekuja leo nyinyi watoto, tuwaambie kwamba mumechaguliwa watu watatu kwa wote, watoto watatu peke yake. Jambo la kwanza, utamshukuru Mungu kwamba umechaguliwa baina ya watoto watatu. You must make Makueni look good. Kubatikana no koibwa gwetugo na baigo obosagani obwa berebo kweneki wakora sensemeri ya Pokot abana nigo omobunge Pokot South David Gusii abereka gweso kibene na baigo kumuboria omowaziri bwobulendi bweime wetigia emirimo asekilia gotebanigo asinyire koirani obulendi ase Chinsa. Na tunangependa kusema serikali wenyewe wasikie. Kwanza hii Profesa Kindiki anataka karibu serikali. Na sina ambia mheshimiwa Kindiki kama umeshindwa na mambo ya security, ambia Rais Ruto akutoe hapo akupeleke kwa agriculture. Watoe mwingine wakuje security. It's true. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumeongea kama viongozi wa Pokot lakini hakuna mtu anasikia sisi. Tumesema Kindiki hajawahi kuja West Pokot kusikia shida ya Pokot. Anaenda Marakwet, anaenda Turkana, anaenda Baringo, anaenda Laikipia, anaenda Samburu, amekataa kuja West Pokot. Ni kama anakondem sisi kwamba sisi ndio criminals. Nani ameua ng'ombe ya Pokot? Ni askari yako. Askari yako ni criminals, sio sisi. Tumurigereria kurwa sorboti roni wona ikire omweli obo mangana maya asebire biga kuri nengo gosabato basagosuka to basakonyegera gekoraga ensa emo ayona mange ningo yaletera senchira yobokirano inyora asinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara gwitra Ndizi TV News Digital na boiga sensemo ya YouTube na bagotonyara gwitra Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara gwitra www.ndizitv.org .ke Magachi kamera soko ene kibuna ebicha na boigo eliogira gwikire asura senchira ya bene nere Petronira mukira letaliane Fridah Keruo wasabato basagoskato basakonyegera ndemo Steven goswale ase umurubili gwechigosoli.